Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui Tachileik nehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ leh, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw k'ai ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, co ha hpawˇ lo g'a enˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn lonˉ teh leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'aw k'ai ve Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma htaꞈ nawˍ tu laˇ ve, g'aˇ va kuiˬ daꞈ jaˇ ve, henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ htaꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ lehˬ, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ leˬ guiˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, enˬ daꞈ ve pawehˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Pawehˇ awˬ hk'aw lo pawehˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ lawn, enˬ daꞈ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ lawn maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ le le lehˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le teˇ moˍ le le kaꞈ, haˍ kuiˬ awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ leh, haˍ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ enˬ daꞈ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e chehˇ ve hk'a shuˍ, g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, g'a enˬ daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, enˬ daꞈ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e leh g'a enˬ daꞈ ve yoˬ tehꞈ awˉ lawˉ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve awˉ lawˉ teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve hk'aw g'uiˇ k'ai-a veuˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ lehˬ, ngaˬ hui teh taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ liˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve yonˍ hk'aˇ leh te liˇ te hk'aˇ k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ chi ve htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ huˉ yeˬ chehˇ ve taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve saˍ laˍ saˍ laˍ ma teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve yonˍ hk'aˇ leh te liˇ te hk'aˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teh taˍ ve bon maˍ paˍ ve te liˇ te hk'aˇ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ taˍ leh henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh, moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ ce. Heˍbrehˇ liꞈ 11 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve chaw daꞈ chaw kehˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon k'o, ngaˬ hui henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ lehˬ a shu le. Ngaˬ hui meuˇ ceˇ tuˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pfuhˇ leh gaˬ la taˉ ve chaw hpu saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ le. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ lehˬ, William Marcus Young hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu ve saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui pa vaiˉ saˍ saˍ naˍ htaꞈ tanˬ k'awꞈ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ uiˍ la biˇ la daꞈ la tuˬ te taˉ laˇ ve chaw hpu saˍ laˍ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui leuˇ maˇ g'a ve saˍ lonˉ Pawˇluꞈ teˇ ca yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ chaw saˍ laˍ lonˉ saˍ laˍ ma lonˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ saˍ laˍ saˍ laˍ ma teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui Tachileik nehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ ve i ve ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ k'o, 75 hk'aˆ cawˬ la htaˇ hk'a gaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ leh k'awꞈ taˉ la peuˬ ve, nehˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, ceuˇ caˬ saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ te taˉ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ maˇ awˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ caˇ k'ai peuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te chehˇ sheˍ ve, a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Ponˬ taˉ ve 2000 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ ngaˬ dawˇ nawˇ le. Oˇ, ปุ้งถุง na paˉ, หว่าง kaoˇ tcuh na paˉ leh, 2000 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ awˉ lawˉ peuˇ choˬ kaˬ lo ve bon yehˬ lonˉ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, mvuhˇ awˬ ta lawˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ htaˇ, saˍ laˍ lonˉ Saˍmo-eˍ bvuhꞈ Liꞈ hpu henˇ peuˬ leh k'awꞈ la ve awˬ yanˇ, Uˇ shaˉ hui, Uˇ chaˇ leˍ hui, Saˍ Riˇchaˆ hui, Uˇ Saˍmo-eˍ hui le, Uˇ caˬ g'uiˬ hui leh, oˇ kaˬ lo hko awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ pawˆ Christmas bon lawˬ ve te taˉ ve yoˬ le. Saˍ laˍ lonˉ Sawˉluꞈ ngaˬ huiˉ ma laˬ leh, oˇ teˇ nyi bon g'a lawˬ taˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, awˬ hk'aˇ cawˬ gu leh teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ te ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ kaꞈ cawˬ laˇ-oˬ. Oˇ htaˇ ngaˇ yehˬ hk'awꞈ yehˬ taˍ taˉ ve chi awˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ 100 yehˬ hpaˆ hk'a gaˬ cawˬ la peuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui henˇ yuˬ keunˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ 11 ka nehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo Noˉaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ-a. Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ haw lawn k'oˍ lonˉ te tcuh ve yoˬ. Miˬguiˬ chi ve htaꞈ tsuhˇ baˬ tuˬ ve G'uiˬsha awˬ lawn maˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo Noˉaꞈ kaꞈ haw lawn k'oˍ htaꞈ co caˇ leh te ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo k'o haw lawn k'oˍ te ve, teˇ hpawˇ lo k'o ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve naˉ, G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ haw lawn k'oˍ lonˉ te peuˬ k'o awˬ choˬ kaˬ lo loꞈ la mehˍ. Shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve taˍ nehˬ taˍ pehˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ jaˇ. Nawˬ lehˬ chaw g'uˇ yoˬ k'oˆ ve naˉ, haw lawn k'oˍ lonˉ chu ve hk'aw hk'oˆ lo te ve, a shu teˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo g'awˬ keu laˇ g'a tuˬ ve le. Shu laˇ tsuhˇ g'uiˬ pawˍ te ve ma maˇ heˆ. Iˉ kaˆ uiˍ taˆ la tuˬ ve g'awˬ keu tuˬ maˇ loˍ. Shu g'uiˬ guiˇ ve yoˬ. 120 hk'awꞈ ve mehˍ le. Awˬ yanˇ kaꞈ maw jaˇ dawˇ nyi nyi. 120 hk'awꞈ ve haꞈ keu hk'a maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, Noˉaꞈ lehˬ hk'a dehꞈ co caˇ leh te taˉ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. Hk'a pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma nyi ma g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oˬ. Ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ, ngaˬ hui ve henˇ yuˬ kuiˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Geˍseˍmaˍniˆ hko awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. A pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve k'o ponˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ chi hk'e te bon lawˬ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hkanˍ suh gaˇ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui ve miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve venˇbaˆ htaꞈ pfuhˇ yuˬ taˆ yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ htaꞈ baˬ la tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ chi shiˍ ve yoˬ ceˇ. Bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. 1 Peˍtruˆ 2:24 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Aˍraˍmiˆ hkawˇ yaw leh k'oˆ ve le, Eˇliˇ, Eˇliˇ, laˍmaˍ saˍbaˆtaˍniˆ. Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve le k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo kuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ pfuhˇ yuˬ taˆ yuˬ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh chehˇ ve htaꞈ Awˬ pa nyi maˇ hpehꞈ leh, teˇ paˉ lo hpfuhˆ peu sheˍ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ kuˬ hkanˇ ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve le. Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ g'a k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ hk'aˬ ma haˍ jaˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ kaꞈ, hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh k'ai taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Heˍbrehˇ 5 ka neˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ Yaˇ hpu hpehꞈ ve htawˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh na yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ shiˍ la ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve mehˍ le. Hk'aˬ ma haˍ kuiˬ cawˬ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve hkanˍ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ na yuˬ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ ve a yeˉ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ shuˍ ve, maˇ hawˍ daꞈ ve, yonˍ hk'aˇ leh te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ la leh, g'aˇ hteꞈ beuˆ loꞈ la chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ. Awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ maˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve pehˇ tiˉ pehˇ sha te leh, luˬ k'ai paˆ k'ai tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui 21 ha hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo laˬ leh haˍ kuiˬ ca hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn chi hk'e ve a maˍ paˍ teˇ k'o tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˉ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, shu G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ leh yonˍ ve atheist awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh kanˉ te caˇ k'o, shinˉ nyi k'o bon maˇ g'a lawˬ, kanˉ tiˉ g'a te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la chehˇ ve yaꞈ nyi shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ. Shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve bon moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la chehˇ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˍ laˇ ve htaꞈ maˇ hawˍ ve, yonˍ hk'aˇ yaꞈ jaˇ ve le hk'aˇ htuꞈ ve, a yuˬ loꞈ-e miˇ a hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve law le. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ leuˉ leuˉ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ loˍ ceˇ teˇ hpaˍ hpaˍ, ceuˇ caˬ saˍ laˍ maˇ loˍ, bon yehˬ maˇ loˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh tuˬ maˇ loˍ, bon moˍ maˇ loˍ, aˉ yaˇ yuˬ tuˬ maˇ loˍ, pawehˇ caˬ caˇ tuˬ maˇ loˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ pawehˇ caˬ k'awꞈ caˍ ve, chi hk'e ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve law le. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve chi maˇ luˬ maˇ shonˇ taˍ. Chi hk'e ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Tiˇtuˆ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ ka naˆ 8 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw hui lehˬ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nawˬ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ tuˬ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi awˬ Tiˇtuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ a ve, yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu chi awˬ ngaˬ hui a chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi caˇ maˬ chaˇ naˬ nyi te yaˇ k'oˆ ve le, chehˇ sha ve paw sha ve bon hkawˇ, shu na sha ve bon hkawˇ, na gaˇ ve bon hkawˇ a ceh tiˉ dawˇ nyi leh leuˆ yuˬ leh awˬ hk'aˇ gu leh maˍ chehˇ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, a shu oˇ ve yawˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ, shu geh bon ca lawˬ k'o, a lo yaꞈ nyi bon lawˬ ve heuˆ jaˇ. Ngaˬ hui hk'e le maˇ heˆ law k'oˆ leh, a shu yawˇ saˍ laꞈ chi hehˆ htaˇ kaꞈ paw la htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ leh, bon hkawˇ maˍ laˇ leh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, hk'a dehꞈ gu cawˬ laˇ taˍ ve saˍ laꞈ kaꞈ, teˇ ceuˬ ceuˬ ca k'oˆ la puiˉ ve le. Chi htaꞈ pa taw, a shu ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu ve yawˬ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi leh haꞈ shaˉ tuˬ ve kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ peuˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 10 ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo, yawˬ hk'awˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la htaˇ, yehˬ miˉ hpeꞈ lo maˇ loꞈ la leh, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hk'aˇ lo ca taˆ loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw hk'awˇ chaw naˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˍ laˇ ve htaꞈ maˇ hawˍ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ ceˇ. Chaw hk'awˇ chaw naˆ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ John MacArthur ကိုယ်တိုင် hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ k'oˆ k'o lehˬ, vuiˇ vuiˇ jaw k'ai loˬ ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ oˇ ve hpaˇ ve bon maˍ hkawˇ a nawˬ jaw k'ai loˬ. Yawˇ g'aˇ hteꞈ heˍ tuˬ ve taˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi a, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ k'oˆ k'o lehˬ, shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ henˇ yuˬ loˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ te leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon hk'a biˇ hk'a lawꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ na maˇ g'a taˍ sheˍ le. Liꞈ hpu henˇ leh PhD g'a-oˬ kaꞈ, oˇ ve teˇ laiˉ ceh tiˉ yoˬ, yawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ na maˇ g'a taˍ. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ k'o lehˬ, jaw k'ai loˬ. Chi htaꞈ pa taw shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve law le. Liꞈ hpu maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ k'o hk'a dehꞈ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui dawˆ taˍ kuiˬ awˬ ti paˉ daiˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ. Meuꞈ caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu ve dawˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, hk'a dehꞈ meuꞈ caˇ vaˇ caˇ htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ, awˬ bon g'a ve yoˬ. Hpu shi ca paˍ kaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh, dawˇ law taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te htaˇ, hpu shi ca g'a ve yoˬ. Cuˇ yiˍ ca paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ ve, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ leh awˬ leh hk'a gaˬ, mvuhˇ miˬ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te htaˇ, hpehꞈ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw, yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ 19 ka neˉ 30 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'a k'oˆ le, Ngaˬ kanˉ te peuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ yawˇ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ taw ve aꞈ kaꞈ hkanˍ yuˬ leh te taˍ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yoˬ. Tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo shehˆ nyi zuhꞈ taˉ ve yoˬ. Suh ve htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ co co taiˍ taiˍ te ve a shaꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa ve kawˇ jawˇ laꞈ sha paˉ lo mui tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka neˉ ve 1 maˬ ka neˉ 20 leh 21 awˬ hk'aw lo chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hpiˇliˇpiˆ 2:10 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ g'a k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a kaꞈ yawˇ g'uiˇ k'ai taˉ ve pa taw leh, hk'a cawˬ hk'a na ve hk'a peu-eˬ chi awˬ yawˇ awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Tachileik nehˬ paˉ daiˬ goˬ hk'a biˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yonˍ hk'aˇ leh teˇ liˇ teˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ ve chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chi hk'e te yonˍ yeˬ jaˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Yonˍ hk'aˇ leh teˇ liˇ teˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'a caweh kaꞈ k'o mehˉ k'ai peuˬ ve, paˆ k'ai peuˬ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ 121 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Shaˍ te shaˍ leh g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ-aw le. 1813 hk'awꞈ htaˇ, saˍ laˍ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ maˇ mvuhˇ miˬ Yaˍgonˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, Yaˍgonˍ venˇ lonˉ chi ve chi cawˬ buˉ ceˇ cawˬ yaˇ 5000 gaˬ-oˬ ve ceˇ 5000. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ 2013 hk'awꞈ htaˇ, saˍ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ maˇ mvuhˇ miˬ gaˬ la ve 200 hk'awꞈ ve pawehˇ lonˉ te aˉ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ gaˬ leh, cawˬ buˉ chi awˬ maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo shaˍ shaˍ naˍ gaˬ la ve 500 hk'awꞈ ve pawehˇ lonˉ te aˉ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui MBC ve saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a k'oˆ le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ pon k'o, ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ ve yoˬ mehˍ le. A shu ve bon moˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui nehˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh coˇ caˇ leh g'a te k'ai ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh g'a te ve yoˬ. 10 pun teˇ pun htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve bon yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te chehˇ-aw. Hk'a maˬ shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ TLBBS, yaꞈ nyi LTH laꞈ maˍ piˇ chehˇ-oˬ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi leh awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ htaˇ, mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw hpawˇ awˬ baˬ hpawˇ, ศาสนา kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ ve, cuˇ yehˬ kaꞈ teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ awˬ htaiˍ yuˬ mvuh tuˬ kaꞈ loˍ la ve yoˬ. Cawˬ taˍ ve saˍ laˍ teˇ hpaˍ awˬ htaiˍ yuˬ mvuh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ k'awꞈ caˉ leh hpu tawˆ tuˬ ve kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ ma yiˍ hpawˇ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ hpaiˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ ma yiˍ teˇ ceuˬ le le uiˍ la mvuh la tuˬ ve, daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ tuˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, suh lawˬ lawꞈ taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, suh htaˇ hk'a gaˬ g'a te ve yoˬ ceˇ. Saˍ laˍ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ hkeuꞈ ve haꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ ve htawˇ, daꞈ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ g'a ve k'o, yawˇ g'uˇ suhˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ chi awˬ daꞈ ve kanˉ hk'a biˇ, hkeuꞈ ve haꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a biˇ te taˉ leh, awˬ bon chi yawˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, chaw teˇ g'aˇ hkeuꞈ ve haꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, kanˉ g'a teꞈ cuˇ caˇ leh te ve kaꞈ, daꞈ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a ve k'o, awˬ bon oˇ ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon g'a tuˬ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ sheˍ ve hk'e, awˬ yawˇ daꞈ ve k'o daꞈ ve hk'e le, coˇ caˇ leh kanˉ te ve hk'e le, g'a g'euꞈ tuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon naꞈ piˇ-oˆ.